Hal penting yang harus diperhatikan saat servis iPhone 12. Ini terkhusus untuk ganti LCD ya. Saat ganti LCD, pastikan True Tone iPhone 12 kamu menyala. Menurut Mimin ini penting, karena misalnya kamu mau jual iPhone kamu nih, terus True Tone-nya nggak ada. Harga iPhone kamu pasti anjlok parah. Makanya True Tone itu penting. Dan nggak semua tempat servis bisa balikin True Tone iPhone kamu. Selain True Tone, penting juga cari tempat yang bergaransi panjang. Udah terjamin tuh kualitasnya. Nah ini LCD-nya udah beres, True Tone-nya juga nyala dan berfungsi normal. Dan untuk harganya, kamu bisa langsung tanya di kolom komen atau DM ya. Makasih.